atu harii Banku Nasionál Komérsiu presiza haree kresimentu ekonomia iha rai-laran no rekursu ne'ebé kualifikadu. Relasiona ho pedidu husi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál ba Banku Sentrál Timor-Leste atu estabelese banku ba veteranu sira ho naran O Nosso Futuro. Objetivu husi harii banku ho naran O Nosso Futuro ne'e atu bele rai osan veteranu sira-nian ne'ebé kada fulan ko'a ho montante dolar 30. Maibé tuir ekonomista sira, atu harii tan Banku Nasionál Komérsiu ne'e presiza haree kresimentu ekonomia iha rai-laran, tanba produtivu husi setór privadu sira mak xave ba banku ida atu dezenvolve an ho di'ak. Agora se mosu tan banku ida-ne'e di'ak liután, ne'e para iha kompetitivu di'ak liután. Wainhira ema asesu ba kréditu, tanba iha banku barak ona, entaun taxa de juru ne'ebé aplika ba nasá ba bele ki'ik, sira haree atendimentu ida ne'ebé mak di'ak, ida ne'ebé mak fó kréditu boot, mas la presiza dokumentu oioin, la presiza dokumentu atu garantidu buat sira-ne'e hotu, hafasil la, ho ne'e banku ida-ne'e maka sei la'o di'ak. Merkadu nian jestaun ne'e tenke sees husi sira ne'ebé mak iha tiha ona. Se sira iha ne'e, ne'e fó asesu ba kréditu ne'e ba ema tertentu de'it, entaun hanusá mak nasá ba baibain sira iha Timor ne'e bele asesu ba kréditu iha banku ida foun ne'e. No ninia kritériu atu asesu ba banku ne'e, ida ne'ebé mak sai garantidu ne'e saida. Ida-ne'e maka ita tenke, nia tenke sees husi ne'e. Tanba antes ne'e banku sira ne'ebé mak iha tiha ona fó kréditu, mas tenke iha aset ruma ne'ebé sai garantidu, para depois bele asesu ba kréditu ne'e. Agora se banku ne'e mosu para atu bele kompete ho sira seluk, maka nia jestaun ne'e tenke sees husi banku sira ne'ebé mak antes ne'e iha tiha ona. Para depois nia bele manán merkadu, nasá ba bele aumenta iha ne'ebá, para atividades banku foun ne'e bele la'o nafatin. Porque banku ne'e moris husi nasá ba. Aleinde ne'e, Alfredo dos Santos nu'udar dekanu Fakuldade Ekonomia husu ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál atu prepara rekursu nune'e bele halo jestaun ba banku ne'e ho di'ak. Tanba ne'e ita espera katak bainhira hakarak loke duni banku ne'e veteranu, banku veteranu ne'e ita espera katak sira sei prepara rekursu ida ne'ebé sufisiente, rekursu ida ne'ebé ke mai ho kualidade másimu, para ba oin banku veteranu ne'e sai hanesan banku ida ne'ebé sai parseiru ba povu i parseiru ba governu, bele mós sai hanesan fatin para kompetisaun entre banku komersiál sira iha Timor, para ba oin fó oportunidade ne'ebé nakloken liu ba setór privadu sira para sira bele rai osan ka ou foti osan husi banku ne'e. I customer ka ou ema sira ne'ebé ke presiza banku ne'e iha númeru ne'ebé ke boot. Maibé durante ne'e seidauk bele inklina tanba limitasaun banku ne'ebé ke iha. Ne'ebé ha'u hanoin katak banku foun, liuliu ba banku ne'ebé ke mai husi rai-laran, banku nasionál. I espesiál iha banku komérsiu, ha'u hanoin katak ne'e ita presiza duni. Kona-ba ekonomia ne'ebé ke ita seidauk avansadu liu, banku iha para atu sai fatin sentru ne'ebé ke bele hasai osan no bele simu osan. Entaun, banku ne'e loloos husi primeiru ita presiza banku ida ne'ebé ke sufisiente. I ita durante ne'e menus. Ne'ebé ha'u hanoin katak harii banku foun ne'ebé ke iha kapasidade, ita presiza. Agora daudaun. Agora importante maka banku ida bele loke ne'e tenke banku ida saudavel. Banku ida ne'ebé ke mai ho ninia rekursu, liuliu atendimentu ne'ebé ke kualifikadu. Tanba ita iha Timor, ita iha mindset ruma ne'ebé ke ita sei menus kona-ba oinsá ita bele atendimentu ba kliente. Ho planu governu husi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál ne'ebé atu harii banku ho naran O Nosso Futuro ne'e bele ajuda liután ekonomia Timor-Leste, nune'e kresimentu ekonomia bele la'o ho di'ak. Antes ne'e Governadór BCTL, Helder Lopes hatete, daudaun ne'e preparasaun ba estabelesimentu Banco do Nosso Futuro iha hela prosesu atu prenxe rekizitu ne'ebé mak Banku Sentrál fó. Enkuantu rekizitu ne'ebé presiza prenxe mak tenke iha fatin, iha ema ne'ebé kompetente atu bele hala'o servisu iha banku, sistema bankária tenke entrega ba iha sistema bankária Banku Sentrál no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.